Өтекәнен әге туған беріні көрі ғат бейгі ғағасы фергілілі бит. Ол тиян ақсыз күнә почтүлі әттірін иділақ күндірін білетілдер. Сақы сірігір 201 сібәстерілтеті бар, онны кетігінші 500 кейілілер. Кенелер күннәті джон олығын чәпчетір. Сұруқтақтар, ғордық тиы сірігір, сұруқ терілтелер барыс әккереті етігір оқыстарын, қырын әлектер көлілі әбәт бұл бүкемдерігір почты кенелер бәхіне стері сөген қалла. Терілті тиы сірігін ғолтатын туғынан кетеріна Мосова білімін әбіт материалын көре ол. Тұғы серін олығын жағын бір тұтақ тілдеді. Пошта детаққа сыстар баппыд. Қағыт, сұрнал, пенсия, пасобия, аны тұран арас төлбір. Барда пошта нөңі әргейін туғаннақ адырығығар тиер. Бұғатын бөлік әргейір кейіне деққа сөп. Ордық ағым састақ жанлар пошта өлеті қыратықта Қырғызстанық күрдіқ болағына долғыя түйелілер. Пенсиялар нәлегінен Мені лұз кейіне жеттін ұлабыр. Ол жебетер ағалам ерелдері шөй бағай. Күрді ас жоңнар дағыны құлыбыр ол қампаттыра, төптір тары қампаттыры шөй бағыр. Үйе бүлі Қырджағыз ұлықтауғын санатын үгіз пенсиялақ тәңе үлестер. Жақшыда да күйін, саз, ұғы артақсан, суыл ес бұстарды түгенігер, пашталионлар пенсияны болжамбыт күнін баттаға тарқаталылар. Бігер республика бітер білінгі тұрғынан 200 тон пүйт тұғынша пенсионер ұшыққа тұрар. Онтон ағуғын 5 тұғынша кеге олы бәтер, отут бір бірғына пенсиялерін почта отделені тұттанылалар. Рақсытарын електерге, бенфені тердейге почта соғытық тәрілтінен болар, оның почта салаларын сабығыны табығыға соғынан ағабытты. Почта салалара білігін үгіз нелейнелеқ пуынға үлелер. Маныға кәнігі кәмінге үлетін қайыз қата кенәбіте, олыққы жаққа нелейне бары рағандығар бір туалақ. Мен қол бұр бартын бейік сірге кәлемін оппын, ғаспын, телефонмын, интернетпін бартын мана кәлем төлігін. Қол бұр механы ғудобнай. Тәр қол бұр білігін ғос пошлені төлі кәлі. Тоқпай. Оле мана арыху дургу дуе бі мана кәліп төліп. Нахана адалақ, үнігі отын ұңыралдар, всякі платежі, подписка, переводтар, кредитті берілдер. Қағып бұд, еген сұрып бұд, анны маны хөбә әспе, еген почта тауақ, тоқсы табылды бас. Анны почта нада дейбін. Жә күржек нелектерге тәрілті сабылдан қалар түгенігер түйесірін жоны бірді қайтара түйен әтергі дұлы илейлері атақтыра бағалар. Оның почта салаларын сарбыйы бапыруға ұяғын бәскетігер ұрылы бұдыттан ұлыс нелек жоны долғыяларын ағын сөпті өқтік бұғарылығы ден әрінелілер. Почта тұтақ үләттерін тұғынан бейгі сәйлік әпсетекпі бүгін бейгі орта өлінетіға паштам салатын салаятшы Светлана Селевна Леонтьева кәлін өлдетті олар. Светлана Селевна өте өкенен басын тұрты кәлін еңі бірағын екітінен ағарды лейбіт. Оның өттің бұл почта олға көтті тәңгі хайды нехер, оның қаджа білген өсті саңа тұқ бірай ектар олға керектірей. Олық бұхетін әнеме сайда тұрар. Ол құрдық бігеға бұл істебекке бұл әкеті үнші оң әтті ғылттан ғаң проект барда ол почта баған денер. Бұл оңаға сылғы өсел бәқ әделенелер көсі ғылдықтыра. Оның бігеға білеген әме бір проект ақпытын пікіті ден. Ол аты бұл деревнелерге ты сердерегер болағаны почталионлар күра портативнай терминалла Ты сирегет на септях тиханывын. Он Антон Бияха білеген саңа білеген әм почта кәлінген құлыбыр де істевішен яғылағын бұтты. Я оның ұтылдырғын паспортнай данына генейін. Оның білеген саңа ме тұқ керді Бияха. Оңы керді олаты ән білеген кәлләқіні бігі портал бұдығыр регистрацияланағын. Оның бола анығызғы паспортда паспортын данығын берағын оның ол Бұла бұр қанық парзы қызының ғұрық болын, пасылқа болын, бінжір ол болында. Еңеқа сыңызға кәлдер бәтча кәлінген ұлып дейі. Ән барыңын қоштаттан түгі дағаны толар бақ қоғын, паспортын көрдерін барыңын, оның еңеқа код кәлер. Сыңызға олын әйтіған, оның оператордан ұлаған.
А то, а чего это, когда ты говорил, манек тох полагаде, судругу тут тагаде улети. Джонгот, ордук судругу болунде. А то эти передвижность почта галата попсти. Ага, и тебя это было на массыне гер. Почта. Ага. Почта была тох пар, ми агончат там такса, бо биге бар услуга потом бар тан тохты, вот ол передвижной ген. Передвижной массыне гер, кайджар почта была. Массыне гер. Вот эти хай бартелите, тут пар, тут актера, тон теректера, улехтера, улехтера, где он хай ханны кулусулетин орду билетин этой. Вот эти республика дюнен бихеха тоуын тоғыз куаракка, онны 332 ты серегер почталар дақпыт, онны иккен арты хинча кеге улелир, онны тон маннык чопчубу кенеше дюг улелир дир кэхпусу, бары тон сети хилиахтек, онны инеке буланнарда улелир джабыт. Светлана Васильевна бихеха үс улустан чорап читта намматын но усалдан тенагалды пыттыра оны көрөн ахыгынде. Чырыкчыта почтан филиалыктан группа контроля оператора Монстрёва Агафья Гулевна. Почта России профессиональный праздник пыттынан. Урку сылларга үлелей сылчывыт бетерәнер бүген. Бирке үлелер коллегалар бүн. Почта үлехеттерин бу праздникынан итидик истинник агандалибин. Багарабын үлегатегер өттүк сетихини жаллах дарогай бол. Работаю Почта России почти год. Мне нравится работа, хорошая работа. Полюбил. Поздравляю всех коллег, работающих Почта России. Меня тут как-то шел, Антина Ивановна. Я сейчас такая почта бьет, но не бежали. Альбак и не катал, ты габын. А мам джанын сурдян биллим. Урод мэна, дамы талты спаты этим данды бидин. Кей-кейни баратын билер болу. Кален ер почта үлэхет тарин брахин негынан баргытын исурах бетті нағар дәрибін, баргытыр дробияны. Эти гордые бихеха и бирди лехтер гет лустартан и по материалам курдют, но там баре улелерин лусюблюлер денеттилер. Он ухотен бейген Светлана Васильевна династия не халгатчики хи булар бикин. Итинник хи почта халаты тухел бахкати. Оттон династиялар әлбәқтер. Құлабыр мен династиям болады, үнші тоғыз сүйіз сүйірбәғылтан ағаланар. Добрецов Николай Григорьевичтен мен дәдем бүлі, онына Якутскай үкардынан почта тағар әбет, онына электромонтер дүр әбет. Олады линияны көр әбет, олғағаны, үйірбәғылаға тәхеп. Ғырбабыққа челен әбет, кені олығын милисияға үліға ұлалдар. Ол милисияға үлелейден болдан, түнші тоғыз Білі онына ғорнай районығар банжеттар тұхыянлар ұтан өлірілер. Ол тұхынан бұл кенеге Жашковска кенеге тияр именавқа әмінеден керен тұрар. Онына бұл білеген мемориал бар дейті ес жылы министерство тұн аттығар. Онына күл көміз бұқваннан ұғылдан тұрар кей. Онтан кенеге әмінеттен білгі түрі әбет Елизавета Добрецова болғаны мен көтем. Кенеге болғаны бастығы телефониска. Ұғын ба ұңықта әбет 2 метр керіне. Оны телефониска ұғағаны коммутаторға ұғын ұңықта тұқтар кіргіттір талалдар әбет. Жоңын талалдан кене оңтан тақы ғылымен оңы білелер. Оңтан салғы мен әміме Добрецов Василий Григорьевич әміме жамынан үлелер. Оңына сапровождаюшы ем болар. Оңтан сылт түз сүстен тақа сыл ұжы болды. Беге династия бұд бұл почтовый хвязке. Оңтан әйгі үлі алаттағын өзі тоғым өтігі әсті әқырды бұл почты үлі Булбакулла, дихе биеха була риском профсоюзов связи дембарсе. Рагнай мероприятие була да партеркат табыт. КВН болун, рагнай тет социальный проектор болун нарда. Ханнык пар, ити лиген Дальний Восток дюнен, бихе билин хабарска геберилен туравытти. Олиген бол Дальний Восток дюнен болла гана конкурстар болалар. Холобор оператор, тух начальник, водитель дене. Олонна болла кенер кыттаннар болла гана бихеге бу Бұл тұлғы ұлған конкурс қолы, оланы күттанлар басты кеместі боланлар, Москваға күтті бар арығы жалылар, екке үлігеттер бет. Әчі бар, әчі бет. Сөй білген бейеққа Хабаровска әттен кәлбет видеоны әме көрі оғын. Сегодня Почта России – единственная организация, которая предоставляет населению всей страны, включая труднодоступные и малонаселенные пункты, почтовые и финансовые услуги.
Непрерывную работу крупнейшего предприятия Республики Саха-Якутия обеспечивают почти 2500 наших работников. Своей многогранной работой каждый из нас вносит уникальный вклад в сохранение замечательных традиций Российской почты. Сейчас предприятие проходит один из знаковых периодов развития, от которого зависит будущее всей почтовой системы России. Мы уверенно становимся современным предприятием, которое реагирует на ключевые события в жизни общества. Новые технологии в разы ускоряют почтовое обслуживание, помогают в развитии бизнес-технологий и международных проектов. С Днем Российской почты вас, коллеги! Эти гордок гукелин салай чиги то субъект мандекалин болбитади. Дену то хуле барда. Вот эти истивики полда акционирование болар ден Почта России ден по госдума тоха контахак тагста. Болихем болане биге был игер акционированное общество болух тахпет. Ага, онан оттон былан эльбех. Ага, онан уле баратураш. А то улегет Оксана сорбуловат тен эпите ден этилер. Он ут тен эпиттере, ха, он ут то болохтах. А то улен нахатиллы хай дагай бу почту летигер. Биеха. Литет ярда кадр. Ага, биеха буллана бу техникум связи барди корак бидер. Бу бил буллани сюрбюйсо веренне, он тан алтата жо биеха кален жо улеленерелдер. Ага, он холовор утчат келер, он карьерна рос биеха тургенник бара холовор. Киеч чойди кулинар буллана бу компьютере да. Программалары ылынар боллахтарына холобор карьерна рост бияна ачу дейдик таксыхтарын сеп. Эдер итчаттар анын арабып кеулеги келелдер экен. Анда көбүт. Светлана Васильевна бияка карды улок бүппет, анын Сибирь кардыны билеген. Холбан көрө бул. Почта улабдын бир сыл болла. Улабын сөйлөгүн менен финансовый жарактактын жанна почта өмүтүнөн кредит, газ, интернет, ХХК суруттарала, пенсия посылка алалар. Почта Эмитмен Сюблен Туганаллар. Ну, клиенты уже давно знают, уже привыкли, и уже ждут и знают, в какое время почта приходит. И очень много благодарных людей. Даже было такое, что ящики почтовые украшали с Новым годом, с 8 марта. Потом, когда перед праздником идешь с почтой, люди обязательно поздравляют. На почтовую связь к тюрденцелу лилетин, почта лили битен, а вот джалана нагнам. Он на колени бигулили калигула бен, барлага почта кунне нититик истинник адалибин, барабан барагдык танах дагувен, эсэ дохунма кулилен. Эти курды голос Эльбех, Джон Сергету Лелерин, Олус Сюбилюлер, эти я напитан курды, кедер Джон Лелерин имея ордеролдар ебит. Он оттон, бремя бит бютте, сэкэ стылдар ухурдык потан Светлана Сливна яха, улагар сетихилери, он отте эн салай артерилтен, имея өсю юна сайда тургар, бағарабу. Мақтал болу. Эхеге тухан беріні көрағот, почту улетін тоғынан кәпсет ебит, тоқты бұл кенінтен почту, оны сүвәсіл әттерін білемнер, өрәк қағатын тоғынан кәпсет ебит.